بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú awaz ottú honókkan bec kom faile onora jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin maf gorí diba buliyaré acá gorá zar. Tóile aiyó bái, aijja ki hoitó saádde híyan, Rohingya Democracy Group or torfettí onorare hotágin buzái diyum buliyaré acá gorír. Tóile mor báiyain, eçé Bangladecór maze fañssúa president, fañssúa raza baiccé hén hoóra, fañssúa raza uiththé hén hoóra. Zaga to nái, e fañssúa raza, e razagiri hoçé goríbo de híyan, becá beci de asé baf sinta báfor maze onorare kissú hotá hoiyúm buli sair, mor báiyain. Bangladecór zobinor maze razagiri gorón, Bangladecór zobinor maze raza basón, Bangladecór zobinor maze siyasot gorón, Bangladecór maze zobinor maze party gorón, Bangladecór zobinor maze de asé ki nam hoó, añára zeéndilla mone hoó héndilla gorón, añárar honó hók bonné né mor báiyain, aññí ekkán onorattú sual gorí de. Bangladecór zobinor maze añára foran basaitó giyé. E foran basaitó giyé de zagagánor maze añára party gorón nan añárar laik né ze, añára president gorón nan añárar laik né ze, Bangladecór zobinor maze zaiyóre añára siyasot gorón añárar laik né ze. Ar Bangladec hoó de híyan ki añárar saidor maze, naki Bormar terrorist governmentor saidor maze, naki Mog bagir saidor maze, ar naki ar oinno honó decór saidor maze, naki Rohingyar saidor maze? Main añárattú target buzí fara foribó de. Ó mor báiyain, mor holizar báiyain, onora zeén Arkanor hókdar, Arkanor girós ókkol, muiyó uggúa Arkanor girósor bútotti, Arkanor hókdaror bútotti, onora mor koum, mui onorar koum. Ei hísabe mottú ekkán hók bone de, zimmadari bone de. Onorare de asé ki nam hoó, re re hísabe buzái dibolla buliyaré, bútore baáre hól háiyaré buzái don nan mor uore zimmadari asé de hísabe mui de asé onorar muúntu aijja házir óiyum de Rohingya Democracy Group or torfettí. Rohingya Democracy r torfettí mui onorar muúntu házir óiyum mor báiyain. Tóile onorar zeén hók Arkan, baddada 14 fisainna dec, moró hók Arkan, moró baddada 14 fisainna dec. Ei hísabe mor báiyain, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó gundagiri goríyaré, ar zonor decór maze fitna goríyaré, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó siyasot goríyaré, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó zeén mone hoó héndilla goríyaré, añára eddúror maze nizor asól háraiyaré, nizor target hárai felaiyaré, koborot zaitam óiye mor báiyain. Onorar insáfe híyan hoó né? Ze dec añárar muhálef, ze dece Bormar terrorist government tinara double gorí genocide goijjé, ze dece Mog terrorist tinara double gorí genocide goijjé añárare, héndilla ekkán genocide or decór maze, héndilla ekkán ducmonor addar bútore tuñí siyasot goródde óile, tuñí president goródde óile, tuñí party goródde óile, tuáñr tinara bekufor aulad, tuáñr tinara becoromor aulad, tuáñr tinara begairotor aulad. Duniyar maze ar goru sól udda óibo né mor báiyain? Bonnuar fua bonnua udda óibo né, gorur fua goru udda duniyar maze táibo né? Zibá main tuáñr ducmon, Bormar government or tinara, ze Bormar government e añárare thalai thalai furai di félaiye Tandoi maze. No buzó? Tóile Mithalar maze thalai thalai furai di félaiye, 2012 maze mariyaré hótom gorí félaiye. 1942 or maze Mog Bormar terrorist duniyuwa miliyaré añárare mariyaré lemur doijja lal gorí di félaiye. Aijjó maa boinaindor hañdara basaiyér, házar házar lak lak maa boinaindore Mog Bormar terrorist banai félaiye, boddin banai félaiye. Házar házar maa boinaindor de asé ki nam hoó hamelare, de asé sel mari sel mari hamela bair goríyaré duniyar maze de asé, ó Allah, endilla gorí zulum goijjé. Thalai thalai furai di félaiye Mog Bormar terrorist ókkole. Aijja hé Mog Bormar terrorist ókkolore hábai lobaiyaré Naypyidaw maze foóñsai didde. Duniyar UN e hoódde eto boro genocide ore tui loffaiyaré, itarar honó insáf no goríyaré, itarar honó sáit no goríyaré, tui Naypyidaw maze kene foóñsai dili, eto boro kosúr bonore? Héen hoódde Bangladece híyan hanot golaiyé né? Tó Bangladec hoóde yián hé tó biyakkolor dec nihi? Biyakkolor dec no tó. Yián sairgán sise boinne de ekkán dec. Yián Bangladec hoóde yián, Bangali hoóde yián zenar dec. Gús ar de recuotor dec. Dase WY nicár dec. Híyar baade Ruáingga koumore mari hótom goríyaré tará astanar uore uçí zongói. Iín target tarár, iínor foidaici tará, iínor foundation, nejasotor foundation Bangladec hoóde yián. Toi ítara biyakkol né koum hín, e decor hókumot biyakkol né? Tóile hítara Bormar terrorist governmentore honó hísab noloi, Bormar terrorist governmentottú honó ekkán insáf dase kinam hoó adol faisala nogoríyaré, tará dabai ocúd gorí hábaile báiyaré, Nefredor mazé foóñsai didde óile, Bangla government e ki tuáñre genocide goijjé, náki tuáñre basai loiyé, náki Bangla government ki tuñí Ruáingga saidor mazé, náki Bormar terroristor saidor mazé? Terrorist government miyólla saidor mazé ek nombor Bangladec. Tóile ze Mog bagire, ze Mog bagir adda Lama Bandorbonor mazé, tóile dase kinam hoó Gaida Lama Bandorbonor mazé, ze Lama Bandorbonottu fouji boniyaré thenní loi gan loiyaré, ze Ruáinggare fura diyaré hótom gorer, ze Ruáinggare zena gorí hótom gorí féler, ze Ruáinggare kotol gorí hótom gorí féler, ze Ruáinggare maa boinaindor sóna sandi don sompotti hári loi félaiyaré, rasta rasta gorí dase uácca tiracca mari féler, hé decóttu niyalai di féler Bangali hoi hoi. Aijja Bangladecor kaátola dase Mog fouji zaiyaré, hátiyar loi, thenní loi, gan loiyaré, Lamattí zaiyaré, Bandorbonottu zaiyaré, Ruáinggare zodi hótom gorer de óile, tóile Bangladec hoóde yián ki Mogor saidor mazé, Mog terroristor saidor mazé, náki Ruáinggar saidor mazé? Eto boro uggúa ducmon, duniyair mazé honó kafer ducmon ói no fare, Bangladecor tinara dhoóñr ducmon, Bangalir tinara dhoóñr ducmon, honó kafer duniyair mazé ói no fare Ruáingga koumor. E hotágan ze no buzé, híte saitthíngga gorur fua no né mor bái ain. Híte bolod gorur zonom hámaha, híte cúoror zonom hámaha. Tóile Bangladecor hókumote adde Bangladecor pablike aró ki bazai der, hoóde Sitang dóri hoóde Ruáingga loibo hoór. Toi Ruáingga loibo hoóde óile Ruáinggar gaida hoçé? Arkanor mazé, Bormar mazé. Accá, Arkanot Bormar mazé tákiyaré tuñí Bangladecor mazé larái goríyaré dase Sitang loi faribá né? Toi Sitang Bangladec loite dase gaida hoçé ówa foribó? Bandorbon Lama mazé ówa foribó. Toi Bandorbon Lama mazé har gaida? Terrorist Mog bagir gaida. Tóile hé to hé en ettór boro boro terrorist Mog bagiye gaida loi de. Edúkkun 30,000, 50,000 fouji boinne de. Hín hoçé boinne de? Bangladecor mazé boinne de, Lama mazé, dase Bandorbonor mazé. Toi Bangladece hána uán kela hoó hotá, añáráre zulum gorí hótom gorí fela foredde. Nahókot hotá ekkán bazai di, añáráre duniyaittú fici fela foredde, Mog bagir saidor mazé óiyaré. Zenila Mog bagi añáráre fura di felaiyé, Mog bagi añáráre durung mari hótom gorí felaiyé, Mog bagi añáráre zena gorí hótom gorí felaiyé, Mog bagi añáráre kotol gorí hótom gorí felaiyé, Mog bagiye guli mari hótom gorí felaiyé, Mog bagi añárar man sompotti loiyaré añáráre uácca tiracca mari felaiyé, Mog bagiye ziyólot di mari felaiyé, Mog bagiye añáráre no goré de zulum ki baki asé? Héndilla Mog bagiye gaida loiyé de hoçé? Bangladecor mazé. Mog bagir mein adda hoçé? Bangladecor mazé. Toi Mog bagiye na Bangladec loibolla saádde? Arkan adde Bangladec loibolla saádde Mog bagiye. Toi bitará Bangladecor musolman hoódde, Bangladecor hókumot hoódde, hítara añáráre kiyá nahókot bazai der? Ó zuit gorí mari añáráre hótom gora foredde mor bái ain. Dhoóñr ekkán hotá fargara di, añáráre mariyaré miçir tole di fela foredde, e Bangali government adde Bangali ókkolottí. Ehón Bangali har saidor mazé? 95% manúic de asé Bangladecor, e Mog bagir saidor mazé bái ain. Toi taráu musolman, añáráu musolman hoódde óile, aññí no faridde óile dua, añár musolman báiyottí añár saidor mazé uán hoitó né, yián insáf no né, yián Kuranor fáisala no né, yián nobir torika no né mor bái ain. Musolman no faredde óile dua, ar uggúa musolmanottí musolmanor saidor mazé tákon nan, foroze ain, Allar order, nobi sallallahu alaihi wasallamor torika no né. Toi Bangali hoódde hí dec yián ba musolmanor dec hoódde no né? Tóile musolmanor dec yiánor bútore insaniyot asé né, elóm asé né, hítara din mane né, hítara nobire mane né, Allaré mane né? Allaré manile Allar order, "إنما المؤمنون إخوة" hén hoódde no né? Toi hítara musolmanor fúañti musolman hoódiba, mumin hoódiba bái bái Allaye hoódde. Tó tuáñra Bangladecór pablik adde hókumote añáre bái banai loiyéne, añáre íte jenosaid gorí hótom gorédde. Íte kaferor sáñçor mazé, Mog bagir sáñçor mazé, íte threatless Bormar governmentor sáñçor mazé. Al muslimun kullu muslim ikhwa, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam héen hoódde no ni, fura duniyar musolman hoódiba bái bái, bái héen hoódde no ni. Tó Bangladecór hín musolman bái hoódde, musolman hoódde óile, Bangladecór insán, Bangladecór hókumot, Bangali ókkol musolman héen hoódde óile, more kiyólla ducmon banaiyaré, nahókot bekar hotá tuli diyaré, mor uore elzam diyaré, more kiyólla ítara mari féler Mog bagir sáñçor mazé óiyaré, Mog bagire powerful gorí diyaré, Mog bagire training loi, gan loi, fouji banaiyaré, mor Arkanor mazé golai diyaré, ítara more kiyólla fici féler, mari féler. Ítara zodi kafer no ódde óile, Banglar government hoódiba kafer no ódde óile, Bangladecór pablik hoódi hín kafer no ódde óile, kaferor sáñt diyaré, Allaye hoódde mui tarár bái, Nobiye hoódde mui tarár bái, tó more kiyólla mari féler iya, mor nosol kiyólla fura féler. Aijja héto boro uggwá ducmonor héçe, dase fañs zon president uiththé hoódde iya, januaror fuain fañs zon president uiththé hoódde, gundar fuain gunda ókkol, Arkanor gundar fuain ín, Arkanor zourar fuain zoura ókkol, Arkanor nalaikor fuain nalaik ókkol ín, Arkanor saitingar goru sudar fuain, Bangladecór zobinor mazé president kúla de ítara, Bangladecór zobinor mazé, ducmonor zagar mazé party gorór hoódde, ducmonor zagar mazé siyasot gorór hoódde, ducmonor zagat president gorédde, manúic ín januaror, januaror fuain januar. Ó báiyain, demak golailo, ín Mog Bormar terrorist ókkol, Bangali terrorist ókkol. Bangalor pablik adde Bangalir government ín terrorist, terrorist ín, terrorist, Rohingyare ek nombor mazé genocide goijjé terrorist ókkol. Aijja terrorist or decor mazé tui party gorór hoódde, tui president gorór hoódde, tui siyasot gorór hoódde, tottún aró goru suda zonom duniyar mazé ar hone óit fare? Tottún aró beadob fua nalaik ar hone óit fare? E nalaik kombokto ókkolore añár kalimatin ekka foóñsai do. Tuáñtti bútore bútore tuáñr Arkanor team or mazé zaiyaré, tuáñtti zaiyaré jan kurbani gorá foredde, mal kurbani gorá foredde, tuáñr Arkanor team ot zaiyaré, tuáñtti, tuáñr Arkanor ducmon ze uiththé, hé ducmonoré tuáñtti mara foredde, tuáñtti Bangladecor mazé president gorá foredde no, tuáñtti héçe party gorá foredde no, tuáñtti Banglar mazé asé siyasot gorá foredde no, ar tuñí goródde óile, tuáñttún aró marur fua maru, tuáñttún aró kombokto nalaikor fua anari, ar hone óit fare? Tuáñr age 50 bosór party goijjé de hoódde, siyasot goijjé hoódde, das kina hoi leader kolai de hín, céñçor tole giyé goi de no ni? Goru suda januaror fuain, hín no sóon né? Guzori giyé de zomanar halot ki óiye Rohingyar uore? Ehón ki soler? Ó goru suda januaror fuain, president hoiyaré sudanir ma beri sutor fuain. Ekkán no buzón né? Hondilla gorí hálak óiye de híyan? Bangladecor mazé siyasot goríya, Rohingya, Bangladecor mazé party goríya, Bangladecor mazé president kol óiya, Bangladecor mazé zendilla ze ham goijjé, kiyólla Bangladec hoóde híyan kaferor dusto, híte musolman no, tare musolman hoilé ar uggwá musolman híte uddá din Islamottú nili zaibo goi, kiyólla híte alatul curu adde akiri Mog Bormar terroristor, Mog terroristor sáñt diya edde, Borma terroristor sáñt diya edde, híte Rohingya sáñt horer diye. Tohón tola bili eto boro ducmonor zagar mazé ze siyasot gorór, ze party gorór, ze leader kolor, híte tinare saitinga goru sudar fua goru suda, cuoror zonom, za asé kina fua bolotor zonom, ar hone iye asé né? E bolotor zonom ókkolore añár hotá iín ekkán foóñsai do. 40 bosór mula party goijjé de, siyasot goijjé de, leader kolai de, hín céñçor tole óiyaré hótom óiyaré duniyar mazé Mog Bormar terroristor balur dá hári no fare. Eçé zaile héçe marer, eçé zaile héçe marer, eçé zaile héçe marer. E Bangalaye maitte maitte manúic ínore saf hótom gorí aré meçir tole gola diye. Tore gola no dibo na, háilla fura hálar goru sudar fua. Tui héçe kittú party gorór hoór? Ze party Allar nosrot loiyaré Arkanor bútore 24 gónta self defense gorér, híbar fúañti zaiyaré, join óiyaré, lorai goró goi na, lorai goille zobin faiba de, siyasot goille zobin no faiba, party banaiyaré, party maille zobin no faiba, president kuwalaile zobin no faiba, president kuwalai zobin faide honikka nai, siyasot goriyaré zobin faide nai, eilla partyr nam diyaré, gunda de maru uriyaré, koumore kotol goriyaré zobin faide nai. E goru suda hamor mazé kiyólla, tuáñra goru sudar héngolor mazé, anarir héngolor mazé kiyólla, tuáñrar hayatore dóngco goriyaré koborot zaita goi. Endilla ken goru suda córabir fuain, ín Arkanor córabir fuain, córabi ókkol, ze fañs zon uthíya, Arkanor córabir fuain, córabi ókkol. Anarir goru sudar fuain, dase zenakuror fuain zenakur ókkol, dase koumore kotol goijjé de, Mog Bormar terrorist loi miliyaré koumore jenosaid goijjé de, e jenosaidor fuain ókkol, in dase mor báiyain, boro katel ókkol, anari ókkol, in biyadob ókkol, maru ókkol, kombokto nalayek ókkol. Héntolla bili aijja dase Bangladec eto boro ducmonor decor mazé siyasot gorédde, héçe president kualadde, héçe party kualadde, in dhoóñr dhoóñr nalayek ókkol, anari ókkol, inor uore Allar lanot siri foruk, mor báiyain.